Sa mga pangyenot na bareta, lampas ang 2,000 pesos na kantidad nin illegal na droga na recover sa Camarines Norte. Panhabonin pambulang na manok na itala sa Naga City. Duwagadan apat irido sa magkakasuway na diskwido sa Camarines Norte, Albay asin Masbate. Encuentro entre rebelde asin Philippine Army na itala sa Sorsogon. Asin pasyaran ang Wakanda Garden kan mga PDL sa Tabaco City District Jail. Maray na hapon, Lunes, Abril 17, taong 2023. Uninan mga baretang Tatak, Bicol. Madadangugman ang mga baretang ini sa 88.7 Radyo Oragon Catanduanes asin 90.7 Radyo Oragon Legazpi. Lampas ang 2,000 pesos na kantidad nin illegal na droga na recover sa Camarines Norte. Apat na target sa operasyon arestado. Detalye sa report ni Nomer Corporal. Nasa Kiada kang pinagsarong pwersa kang PDEA Camarines Norte, Paracali PNP asin Camarines Norte Police Provincial Office Police Intervention Unit. An apat na persona na imbuelto sa illegal na droga sa Purok 7 kan Barangay Bagumbayan, Paracali, Camarines Norte. Poko mas o menos alas 12:40 ng hapong kasudma Abril 16 kang ikondusir ang bypass operation. Na ikinaaresta rin Danilo Morcella y Villamor, 52 anyos, J. Anigredo y Ugario, 39 anyos, JP Buena y Gistadia, asin Joel Riel y Ortiz, na interong residente kang parehong probinsya. Nila yung ating ibang mga enforcement agencies para po mahuli yung mga reported, lalo na po yung mga nasa listahan po, no? Mga target list, third personalities, para po mabigyan po yung mga illegal populations. Onsing transparent plastic sachet ning pigtutubuda na shabu na may gabat na 20 gramo o nagkakantidad 136,000 pesos ang nakumpiskar sa posisyon kan mga sospek. Apwera sa droga, na-recover man ang iba pang drug paraphernalia. Nakakasira po sila ng mga pamilya, kung ang habol po nila ay pera, meron naman po ibang mga maayos na trabaho. Take advantage din po natin yung offer ng government na reformation para sa mga dati drug pushers, kaya kung mga nagbibenta, lumapit po tayo at makipagtulungan sa mga Banay Silangan Reformation Center natin para po sila yung tulungan. Sa presente, nasa kustudiya na kang otoridad ang nakumpiskar na droga. Naampang naman sa kasong pagbayular sa Akta Republika 9165 o Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002 ang mga sospechado. Para sa mga baretang Tatak, Bicol, Nomer Corporal. Panhabonin pambulang na manok na itala sa syudad ni Naga. Detalye sa report ni Carmelo Balya. 18 pambulang na manok ang pigkakarkulong abuton sa 212,000 pesos ang kantidad ang nalalay kan mga parahabon sa Sarong Farm sa Zone 2 Karumatig, Barangay Carolina, Naga City, kaswagong maagahon. Sigun kay Police Staff Sergeant Michael Angelo Hacarca, Naga City Police Office 4, gibo sa nasa Cyclone War and Kudal sa likod kan farm, kaya madaling nakalaog ang mga kagibo. Posible man na ang ginibo ang panhaabon, alas 12 ni maagahon, sundo alas 5 kasabagong aga, kung sa ina sa pagkaturog pa ang mga bantay kan farm. Asin po ang sa tuya pong Pet and Rubber Unit is nagkakandak na po ng follow-up sa mga lugar na pwedeng darahan kaning mga manok. Aminado ang PNP na nadidipisilan sindang masusog ang mga kagibo, urug pang mayo man na CCTV sa lugar. Sa ngunyan, padagos pa ang pigigibong investigasyon kan otoridad, nganing mapanimbag ang mga sospek na pigtutubudang daimababa sa duwa ka tawo. Para sa mga baretang Tatak, Bicol, Carmelo Balya. Mobile blood donation kan Philippine Red Cross asin Legazpi City Lions Club kasado na. Detalye sa istorya ni Carmelo Balya. Ngani padagos na masimbagan ang pangangaipo kan mga albayanong pasyente sa dugo, magkakaiguan Philippine Red Cross Albay Legazpi Chapter nin mass blood donation sa maabot na Abril 19. Sigon kay PRC Legazpi Albay Chapter Registered Medical Technologist Nadia Cayero,
Ang lakdang makakatabang ng gadngani madugtungan pa ang buhay kan mga pasyente. Kaya laom niya na lugod, suportahan kan publiko sa indang mga ginigibong inisyatibo. To increase ngayon yung ating blood supply kasi right now po medyo hindi po stable yung blood supply natin kasi given na nag-Holy Week po kasi. So yung demand ng blood supply natin medyo mataas po ngayon, no? Makakatuwang kanasabing opisina ang Legazpi City Lions Club. Bilang parte kan proseso, may assessment man na pag-aagihan ang lambang partisipantes nga ni masyerto na kwalipikado ang mga ining magdonar. We invite you to donate blood po so that yung stock po ng blood supply natin is maging stable po. Sa presente, bako manda kritikal ang stock sin dugo sa probinsya, alagad hibaba ang type A na saro sa pig-iinguwan ng gadnindang madugangan. Sa mga maawot na magdonar, magpasiring sana sa Albay Astrodome sa Miyerkules pun alas 9 nin aga. Para sa mga baretang tatak Bicol, Carmelo Balia. Duwagadan apat irido sa magkakasuway na diskwido sa Camarines Sur, Albay asin Masbate. Asin wakan na garden kan mga PDL pigbibidangunyan kan Tabaco City District Jail. Yan asin iba pang bareta. Sa samuyang pagbabalik. Tucked away in the province of Albay, known for its perfectly shaped Mayon volcano, Misibis Bay Resort, a locally owned 5-hectare private island resort. The resort is ready for all those looking to balance tranquility and adventure. This tropical destination is where guests can either choose to relax under the palm trees or have an adventure under the sun. It features modern and luxurious rooms and villas, recreational facilities, and sophisticated services. Come and experience Misibis Bay Resort, your tropical island getaway. Naghahanap ka ba ng trabaho? Marunong ka bang mag-shoot ng video? Mag-edit? Magaling ka ba sa social media? Willing ka bang matuto? Graduate ng journalism o may alam na sa media? Apply na dahil naghahanap kami ng videographers para sa Camarines Norte, Sorsogon, Camarines Sur, Catanduanes at Masbate. Ipadala ang inyong resume sa actioncallcenter@gmail.com at maging pinakabagong miyembro ng aming team. Tara na! Apply na! Sa imong ka nagpapadagos na pandemya, daima nag-uuntok sa pagriparo ang satuyang satiring partido, ang Ako Bicol Party List, yaon pirmi sa pagpadangat kan mga kasaraditan, sa tabang kan manto ni ina, ano man na panahon, hain ka man sa kabikulan. Viva la Virgen! Viva Nuestra Señora de Peña Francia! Nagbabalikan ako Bicol Online TV. Duwagadan apat irido sa magkakasuhay na diskwido sa Albay, Masbate asin Camarines Norte. Detalye sa report ni Nomer Corporal. Sa mga litratong ini, mailing ang tulong duguan na persona na pigtawan akudir kang personalis kang MDR Remo Daet matapos na mairido huli sa kinaimbwelto ang aksidente sa tinampong sakop kang barangay Magang Daet, Camarines Norte. Pasado alauna ning maagawng kang Sabado, Abril 15. Sa impormasyon, mantang pigbabaybay kan saro sa mga imbweltong driver ang tinampo pasiring sa barangay Magang. Sa day maaraman na rason, bigla na sa nasubot ka ining nabangga ang kasabat na saro man ng motorsiklo na nagresulta sa sendang pagkakairido. Binisto ang rider na si Romel Nagrampa E. Arcega, 29 anyos asin residente kang Poblasyon 1, Barangay Site Basud. Mantang binisto naman ang kabanggaang kaning rider na si Michael Angelo Federico E. Morales, 21 anyos. Lugadan man ang backride kaini na si John Roy Nagera, 21 anyos. Parehong residente kang Barangay Mampurong, San Lorenzo.
Tulos man na ipigdara ang mga lugadan sa Camarines Norte Provincial Hospital, alagad ay na uminabot pang buhay si Nagrampa. Sa Daraga Albay, gadan man ang sarong rider matapos na makasalpok ang pigmamaneyong motorsiklo sa kasabat na delivery van sa Maharlika Highway, sakop Kampurok 1, Barangay Mayon, alas 7 kasubong aga, Abril 17. Sa impormasyon, accident-prone area ang lugar. Nasa kustudiya na kang Daraga MPS ang driver kang delivery van para sa magkakanigong disposisyon. Compared last year, mas marami talaga ang traffic incidents. So ngunyan po, siguro dahil na rin sa tuyang mga paalala sa publiko, medyo nagbawas po yung traffic incidents. Na, karamihan lang naman talaga dito sa Daraga, traffic incidents ang problema natin. Sa Masbate City, irido man ang magina kan maaksidente ang piglulunadang motorsiklo huli kang balaw-bagaw na ayam. Nabigla na sa nasubot na buminalyo sa tinampo sakop kang Barangay Pawa. Pasado alas 9 ning aga kang nakalis na Biyernes. Tulos man na pigrespondihan kang Masbate CDR Remo ang magina na suminapo ning minor injuries. Para sa mga baretang tatak Bicol, Nomer Corporal. Encuentro entre rebelding grupo as in Philippine Army na itala sa Sorsogon. Detalye sa report ni Carmelo Balya. Nasa kustudiya ng ngunyan kan otoridad ang mga narecover na armas pang insurhensya na gamit kan Communist Terrorist Group o CTG sa nangyaring engkwentro sa Barangay Kabiguan, Pilar, Sorsogon kan Sabado, Abril 15. Kabali sa mga narecover, iyo ang sarong M16 Elisco, 19 bala asin sarong halabang magasin. Sigun kay Captain Frank Roldan, antes ang engkwentro, nakaresibin ng impormasyon ang tropa kan gobyerno dapit sa presensya kan CTG sa nasambit na lugar, kaya tulos na nagkondisyon ng operasyon ang 31st Infantry Battalion katuwang ang PNP. Pag-abot sa lugar, digdi na nangyari ang ribayan ng putok na nagdurar ng 10 minutos. Concerned citizen from the residents of Barangay Kabiguan nag-report doon sa ating mga kasundaluhan na meron ngang namamataan doon sa kanilang lugar. Kaya bagmi ang nagplano yung ating mga kasundaluhan para i-address. Nag-conduct sila ng security patrol and while approaching this area ay nagkaroon na nga ng palitan ng putok. Maswerteng mayo mananalugadan sa puwersa kan gobyerno, mantang padagos man na pig-aaram kung may binawian ng buhay o may nairido sa lado kan teroristang grupo. Mga CTG na naiiwan pa sa bundok, hindi kami napabago, hindi kami nagsasawa na manawagan sa inyo na kami ay narito, ang gobyerno ay narito para tulungan kayo na magbagong buhay. Ang gobyerno ay may programa para ma-i-assist kayo na malayo dyan sa karahasan na dinaranas nyo ngayon. Sa ibungkang nangyaring engkwentro, pigpapasalamat man kan Philippine Army ang padagos sa pakikipagtabangan sa inda kan komunidad sa kampanya ninda sa pagpuho kan insurhensya. Para sa mga baretang tatak Bicol, Carmelo Balya. Wakanda Garden kan mga PDL pigbibidangunyan kan Tabaco City District Jail. Pasyarantayan sa istorya ni Nomer Corporal. Manlain-lain na gulayan ang mahilingunyan sa Wakanda Garden kan Tabaco City District Jail sa Tabaco Albay. May karabasa, may talong, may antak, pipino, ang mga nasabing gulayon. Mga PDL man mismo ang nagtanom. Oktubre kang nakaliis na taon kampunan ng Wakanda Garden. LGU Tabaco ang saro sa mga nagdunar kang mga pananom na aktibong maray sa pagsuporta sa mga programa kang pasilidad. Pagbibida ni Tabaco City District Jail Assistant Warden, Jail Inspector Alvin Urlain, libreng nakukonsumo kang mga PDL ang mga produkto sa garden. Bintay manda ang pagkakaigwaninda ning Wakanda Garden. Urug pang 341 ang sendang mga PDL. 23 sa mga ini ang mga babaye. 318 naman ang mga lalaki. Product nila, sila po ang nagtanim, sila rin po ang magkukonsumo. Pwede po nilang ibigay sa kanilang pamilya kung sakaling dumala, kung sobra, or pinapaluto po nila para sa kanilang ang extra foods po. Nagkataon lang sir na nagka-pandemic tayo, kaya medyo naghigpit lang po kami. Pero pag in-announce na po ng sa ating DOH na pwede na uli mag face-to-face at mag-encounter yung ating mga PDL sa kanilang mga mahal sa buhay, i-open po natin to sa oras ng dalaw po nila. Abuton sa 20 metro ang kadakulaan kang garden. Sigun kay Urlain, plano paninda ining pahiwason.
Syerto kay adang masusustinaran kan Wakanda ang pangangaipo sa pagkakangan mga PDL. Libre na asin organic pa. Pension pa po kami, nakaprogram pa po yan, nalalagyan pa namin ng fish fund na may parang tulay-tulay para din po sa ating mga bisita, lalo na po sa ating mga bata na yung facility po namin ginagawa namin ng child friendly. Mientras tanto, apwera sa Wakanda Garden, makukuaman sa loob kang pasilidad ang Bread of Love Bake Shop na pigpapadalagan kan mga babayeng PDL. Apwera sa Moist and Chewy Chocolate Crinkles na signature product ang nasambit na bake shop. Nagigibo naman sindaning maniba-iba pang pastries asin cakes na swak nagad sa mga espesyal na okasyon. Mga gusto ining purbaran, bisitahon sa nang sendang Facebook page. Pwede man na mag-text o mag-upload sa sendang cellphone number. Para sa mga baretang tatak Bicol, Nomer Corporal. Asin yan ang katiripunan kan mga baretang tatak Bicol. Ako si Jen Nunez. Salamat!